Ублапӏэм Тхьэм уашъомрэ чӏыгумрэ къыгъэшӏыгъэх. Чӏыгум гъэпсыкӏэ иӏап ыкӏи нэкӏыгъэ, шӏункӏыр чӏэ зимыӏэм шъхьэщытыгъ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ псымэ ачыӏу щыхьарзэщтыгъэ. Тхьэм ыӏуагъ, Нэфынэр къэрэхъу! Нэфынэр къэхъугъ. Нэфынэр зэрэдэгъур Тхьэм ылъэгъугъ, Тхьэм нэфынэр шӏункӏым къыгуигъэкӏыгъ, нэфынэм мафэкӏэ Тхьэр еджагъ, шӏункӏым чэщкӏэ еджагъ. Пчыхьэ къэхъугъ, пчэдыжь къэхъугъ, ар зы маф. Тхьэм ыӏуагъ, Псым ыгузэгу псыр тӏо ыгощэу ошъо гъэӏагъэ щэрэӏ, аущтэуи хъугъэ. Тхьэм ошъо гъэӏагъэ ыгъэпси, псэу ошъо гъэӏагъэм ычӏэгъ чӏэтыр гуищыгъ псэу ошъо гъэӏагъэм ыкӏыӏу щыӏэм. Аущтэуи хъугъэ. Ошъо гъэӏагъэм уашъоджэ еджагъ. Пчыхьэ къэхъугъ, пчэдыжьи къэхъугъ, ятӏонэрэ маф. Тхьэм ыӏуагъ, Уашъом ычӏэгъ псэу чӏэтыр зэкӏэ зы чӏыпӏэ орэхъури, гъушъапӏэр къэрэлъагъу, аущтэуи хъугъэ. Гъушъапӏэм Тхьэр чӏыгукӏэ еджагъ, псэу зэхэлъэдагъэмэ хыкӏэ яджагъ. Ар зэрэдэгъур Тхьэм ылъэгъугъ. Тхьэм ыӏуагъ, Къэкӏыхэрэр чӏыгум къыхэрэкӏэх, кӏэ зиӏэ уцхэр ыкӏи чъыг лъэпкъ зэфэшъхьафэу кӏэ зиӏэ пхъэшъхьэ-мышъхьэ къызыпыкӏэхэрэр, аущтэуи хъугъэ. Чӏым къэкӏыхэрэр къыгъэхъугъэх. Кӏэ зиӏэ уц лъэпкъ зэфэшъхьафхэр ыкӏи кӏэ зиӏэ пхъэшъхьэ-мышъхьэ къызыпыкӏэрэ чъыг лъэпкъ зэфэшъхьафхэр, ар зэрэдэгъур Тхьэм ылъэгъугъ. Пчыхьэ къэхъугъ, пчэдыжь къэхъугъ, ящэнэрэ маф. Тхьэм ыӏуагъ, мафэмрэ чэщымрэ зэхащызэ ашӏынэу, ошъо гъэӏагъэм нэфынэхэр къыщэрэхъух, пӏалъэхэр къагъэлъэгъонхэу, мафэхэр, илъэсхэр къагъэнэфэнхэу, чӏыгур къагъэнэфэным пае ошъо гъэӏагъэм къыщэрэнэфых. Аущтэуи хъугъэ. Тхьэм нэфынэ инитӏу къыгъэшӏыгъ. Нахь иныр мафэр зэригъэзекӏонэу, нахь цӏыкӏур чэщыр зэригъэзекӏонэу. Жъуагъохэри къыгъэшӏыгъэх. Ахэр Тхьэм ошъо гъэӏагъэм зыкӏытыригъэуцуагъэхэр чӏыгур къагъэнэфынэу, мафэмрэ чэщымрэ зэрагъэзекӏонхэу ыкӏи нэфынэр шӏункӏым гуащызэ ашӏынэу ары. Ар зэрэдэгъур Тхьэм ылъэгъугъ. Пчыхьэ къэхъугъ, пчэдыжь къэхъугъ, яплӏэнэрэ маф. Тхьэм ыӏуагъ, Псэ зыпытхэр псым хизы орэхъу. Чӏым ышъхьагъы ошъо гъэӏагъэм бзыухэр щэрэбыбых. Тхьэм къыгъэшӏыгъэх хым хэс шъэджашъэхэр, нэмыкӏ псэушъхьэ лъэпкъ зэфэшъхьафэу псым бэдэдэ хъухэу щызекӏохэрэр ыкӏи тамэ зиӏэ бзыу лъэпкъ зэфэшъхьафхэр. Ар зэрэдэгъур Тхьэм ылъэгъугъ ыкӏи Тхьэм ынэшӏу ахэмэ ащифагъ. Зыжъугъэбагъу ыкӏи зыхэжъугъахъу, хы псыхэм ахизы шъухъу, быбыхэрэри чӏым щэрэбагъох. Пчыхьэ къэхъугъ, пчэдыжь къэхъугъ, ятфэнэрэ маф. Тхьэм ыӏуагъ, Псэ зыпыт лъэпкъ зэфэшъхьафхэр чӏым къерэгъэхъух, былымхэр, цохъорэ-пшэрэ псэушъхьэхэр, чӏыгум тет хьэкӏэ-къокӏэ зэфэшъхьафхэр. Аущтэуи хъугъэ. Тхьэм къыгъэхъугъэх чӏыгум тет хьэкӏэ-къокӏэ зэфэшъхьафхэр, былым зэфэшъхьафхэр, чӏыгум щызекӏорэ щыпшэрэ псэушъхьэ зэфэшъхьафхэр. Тхьэм ылъэгъугъ ар зэрэдэгъур. Тхьэм ыӏуагъ, Къэдгъэхъун цӏыфыр, тэ титеплъэу тэ тяхьщырыр, хыхэм ахэс пцэжъыехэм, ошъогум щыбыбыхэрэм, былымхэм, зэкӏэ чӏыгум, чӏыгум зэкӏэ щыцохъорэ щыпшэрэ псэушъхьэхэми тетыгъо афыриӏэнэу. Тхьэм ежь итеплъэу цӏыфыр къыгъэшӏыгъ. Ежь итеплъи ащ къыгъэшӏыгъ, хъулъфыгъэу, бзылъфыгъэу къыгъэшӏыгъ. Мыщ фэдэ гущыӏэхэмкӏэ Тхьэм ынэшӏу ахэмэ ащифагъ. Зыжъугъэбагъу ыкӏи зыхэжъугъахъу, чӏыгум тизы зышъушӏ ыкӏи ар шъуӏэ къижъугъахь. Тетыгъо афышъуиӏ хым хэс пцэжъыехэм, ошъогу къолэбзыухэм, сыд фэдэрэ псэушъхьэу чӏыгум щыцохъорэ щыпшэрэм. Мары къышъосэты шъушхынэу кӏэ зиӏэ уцэу зэкӏэ чӏыгум тетыр, сыд фэдэрэ чъыгэу кӏэ хэлъэу къызыпыкӏэрэр. Хьакӏэ-къуакӏэу, къолэбзыоу ыкӏи псэ зыпытэу чӏыгум щыцохъорэ щыпшэрэ сыд фэдэ псэушъхьэхэми сэ ашхынэу уц шхъуантӏэр ястыгъ. Аущтэуи хъугъэ. Тхьэм зэкӏэ къыгъэхъугъэхэр къыплъыхьагъэх, зэкӏэри дэгъу дэдагъ. Пчыхьэ къэхъугъ, пчэдыжь къэхъугъ, яхэнэрэ маф. Тхьэм ынэшӏу щифагъ яблэнэрэ мафэм. Мэфэ лъапӏэуи ар ышӏыгъ, сыда пӏомэ а мафэм ар гупсэфым хэтыгъ, къэгъэшӏын-къэгъэхъуным иӏоф ащ ыухыгъ. Зиусхьанэу Тхьэм бзылъфыгъэм риӏуагъ, Лъэрмыхъ узыхъурэм, гугъоу узыхэтыр инэу згъэбэгъощт, къин плъэгъузэ сабыйхэр къэплъфыщтых, уилӏи ренэу укӏэхъопсыщт, уилӏ Зиусхьанэу уиӏэщт. Джэнэт чъыг хатэм цӏыфыр Зиусхьанэу Тхьэм къыдифыгъ, чӏыгоу Тхьэм ар къызхихыгъэр ылэжьызэ ышӏынэу. Адам ишъузэу Хьао гохьагъ. Сабый ащ ышъо хэфагъ, Каин къылъфи къыӏуагъ, Зиусхьаным къысити, сэ цӏыф згъотыгъэ. Етӏанэ ащ Хьавэл Каин ыш къыфэхъугъ. Хьавэл мэлахъощтыгъ, Каин чӏыгулэжьыщтыгъ. Уахътэ зытешӏэм ыуж чӏыгум къырихыжьыгъэ лэжьыгъэм щыщ Каин Зиусхьаным тынэу къыфихьыгъ. Хьавэли шъынэ щыпэлъфхэм щэу къакӏоцӏыкӏыгъэр къыфихьыгъ. Хьавэл итын Зиусхьаныр нэшӏукӏэ къеплъыгъ, ау Каин итын ыгу рихьыгъэп. Каин ынэгу губжым къызэӏигъэхьагъ. Сыда узкӏэгубжыгъэр? Зиусхьаныр Каин къеупчӏыгъ. Сыда узкӏэпэгъогъохыгъэр? Шӏу ошӏэмэ, пшъхьэ ӏэты, шӏу умышӏэмэ, пчъэӏупэм псэкӏодым зыщеушъэфы. Ар о къыпкӏэхъопсы, ау о ащкӏэ тетыгъо зигъаӏ. Каин ышэу Хьавэл риӏуагъ, Шъофым тигъахь. Ахэр шъофым кӏуагъэх. Ащ Каин Хьавэл щытебани ыукӏыгъ. Зиусхьаным Каин къыриӏуагъ, Тыдэ щыӏа пшэу Хьавэл? Каин къыӏуагъ, Сшӏэрэп, сыда сэ тшы сырикъэрэгъула? Зиусхьаным къыӏуагъ, Сыда пшӏагъэр? Пшы ылъ чӏыгум телъ, ар сэ къысаджэ, нэлат къыптефагъ. Джы щегъэжьагъэу пшы ылъэу о пӏэкӏэ бгъэчъагъэр ыштэнэу зыжэ зэтезыхыгъэ чӏыгум зи къыфыхэкӏыщтэп. Сыд фэдизрэ чӏыгур орэлэжьы, ащ нахьыбэрэ ащ о уигъэшхэжьыщтэп. Джы къыщегъэжьагъэу о узыхафыгъэу къэкӏухьакӏоу чӏыгум утетыщт. Каин къыӏуагъ. Пщыныжь къин ар, сэ ар сфэщэчыщтым нахьыб, о чӏыгум сэ сытеофы, сэ о уанэӏу сикӏын. сызхафыгъэу къэкӏухьакӏошъ, хэти фаем сэ сиукӏыщт. Зиусхьаным ащ къыриӏуагъ, Ары шъхьае хэтми Каин зыукӏырэм фэдиблэу ыпщыныжьыщт. Зиусхьаным Каин афэмыдэ тамыгъэ къытырилъхьагъ къыӏукӏэрэмэ аукӏын амылъэкӏынэу. Каини Зиусхьаныр ыбгыни, Нод чӏыгум, джэнэтым икъокӏыпӏэ лъэныкъокӏэ тетӏысхьагъ. Тэрах ежь ыкъоу Ибрам, Хьаран ыкъоу Лутӏэу ежь ипхъорэлъфыр, инысэ Зэраеу ежь ыкъо Ибрамэ ишъузыр зыдырищажьэхи, ахэр игъусэхэу Ханаан хэгъэгум кӏонхэу Халдей хэгъэгум ит Ур къалэм дэкӏыгъэх. Харан хэгъэгум нэсхи, ащ къыщыуцугъэх. Арыти Зиусхьаным Ибрам къыриӏуагъ, О уихэгъэгу икӏыри, уиӏахьылхэри уятэ иуни къэбгынэхи, сэ чӏыгоу къыозгъэлъэгъурэм кӏо. Сэ о лъэпкъышхо къыптезгъэкӏыщт, сынэшӏу къыпщысфэщт, пцӏэ инэу хэсӏэтыкӏыщт. Тхьэм ынэшӏу ащыфэныр къызбгъодэкӏыщтыр оры. Зиусхьаным къызэрэриӏуагъэу Ибрам кӏуагъэ. Ибрам илъэс тӏокӏищрэ пшӏыкӏутфрэ ыныбжьыгъ Харан зекӏыжьым. Ханаан чӏыгум ихьэхи, Шехым пэблагъэу щыт Морэ чъыгаем къэсыгъэх. А лъэхъаным а чӏыгум ханаан цӏыфхэр щыпсэущтыгъэх. Ау Зиусхьаныр Ибрамэ къыфэлъагъуи къыриӏуагъ, О птекӏыщт цӏыфхэм мы чӏыгур ястыщт. Ащ икӏи ар ӏошъхьэ лъэныкъомкӏэ ежьагъ, Бетӏел икъохьапӏэкӏэ щыӏэм. Къохьапӏэмкӏэ Бетӏел гъэзагъэу, къокӏыпӏэмкӏэ Ай къалэр щыӏэу ишэтыр ыгъэуцугъ. Зиусхьаным ащ къурмэншӏыпӏэ щыфигъэуцуи, Зиусхьаным елъэӏугъ. Етӏанэ Ибрам къыблэ лъэныкъом Нэгэв кӏонэу ежьагъ. А чӏыгум гъаблэ къыщежьагъ. Къежьагъэр гъэблэшхоти, Ибрам хымэу Мысырым псэӏупэ щылъыхъун фаеу хъугъэ. Мысырым ар пэблагъэ зэхъум, ишъузэу Зэрэй риӏуагъ, Сэ сэшӏэ о узэрэдахэр, мысыр хъулъфыгъэхэмэ узалъэгъукӏэ, узэрэсишъузыр къагурыӏонышъ сэ саукӏыщт, о псаоу укъагъэнэщт. Сэ о усшыпхъоу яӏори, о уихьатыркӏэ зэкӏэри дэгъу хъущт. О сищыӏэныгъэ къэбгъэнэжьыщт. Ары зэрэхъугъэри. Ибрам Мысырым къызэсым, мысыр цӏыфхэм алъэгъугъ Зэрэй зэрэдэхэ дэдэр. Фырхьауным ицӏыф лъэрыхьхэм ар залъэгъум, фырхьауным ащ идэхагъэ къыщытхъухэу фежьагъэх. Зэрэй фырхьауным иунэ ащагъ. Зэрэй ихьатыркӏэ Ибрам дэгъоу псэущтыгъэ. Ащ иӏэ хъугъэх мэлхэри, чэмхэри, щыдхэри, унэӏут хъулъфыгъэхэри бзылъфыгъэхэри, къыдырхэри, махъшэхэри. Ау Ибрам ишъузэу Зэрэй фырхьауным зэриштагъэм пае, Зиусхьаным, фырхьаунэми ащ ипэблэгъэ цӏыфхэми утын хьылъэхэр арихыгъэх. Арыти фырхьауныр Ибрам къеджи къыриӏуагъ, Сыда о къысэпшӏагъэр? Ар уишъузэу зэрэщытыр сыда къызкӏысэмыӏуагъэр? Сыд пае ар о пшыпхъоу пӏуагъа? Сэ ащ пае ар шъузкӏэ сштагъи. Уишъуз штэжьи, ӏукӏыжь. Фырхьауным унашъо афишӏыгъ, Ибрам ишъузи зэкӏэ мылъкоу иӏэри кӏыгъухэу къырагъэкӏынхэу. Ибрам Мысырым икӏыжьи, Нэгэв ыгъэзэжьыгъ, ишъузи имылъкуи зэкӏэ кӏыгъухэу. Лутӏи игъусэу икӏыжьыгъ. Ибрам бай дэд хъугъэ, былымкӏи, тыжьынкӏи, дышъэкӏи. Ар Бетӏэл къэкӏожьыгъ, Бетӏэлрэ Ай къалэмрэ азыфагу щэтырэр щигъэуцуи, къурмэншӏыпӏэр зыщишӏыгъагъэм ыкӏи Зиусхьаным зыщелъэӏугъагъэм дэжь. Лутӏэу Ибрам кӏыгъугъэми былым жъгъэи, былым пӏашъи, щэтырхэри иӏагъэх. Нэбгыритӏумэ чӏыгоу яӏэр афырикъущтыгъэп. Мылъкоу яӏэр зэрэбэм къыхэкӏэу, зэгъусэхэу зэдэщыӏэнхэ амылъэкӏыжьы хъугъэ. Ащ къыхэкӏэу Ибрам иӏахъохэмрэ Лутӏ иӏахъохэмрэ зэщыхьэщтыгъэх. Ибрамэ Лутӏ риӏуагъ, Оррэ сэррэ тазфагуи, о уиӏахъохэми сэ сиӏахъохэми азфагуи зэмызэгъыныгъэ къимыхьанэу тэгъэшӏы, тэ тызэӏахьылба, чӏыгур зэкӏэ о уапашъхьэ илъ. Тызэблэгъэкӏ. О сэмэгумкӏэ бгъазэмэ, сэ джабгъумкӏэ згъэзэщт, о джабгъумкӏэ бгъазэмэ, сэ сэмэгумкӏэ згъэзэщт. Иордан кӏэир зэрэщытэу Цоар шъыпкъэм нэс Зиусхьаным ичъыгхатэ фэдэу, Мысыр хэгъэгум фэдэу, псым зэригъэшъокӏырэр Лутӏ ылъэгъугъ. Аущтэу зыщытыгъэр Зиусхьаным Содомрэ Гъоморрэ ымыгъэкӏодызэ ары. Арыти, Лутӏ Иордан кӏэир къыхихи, къокӏыпӏэмкӏэ ежьагъ. Аущтэу ахэр зэгокӏыгъэх. Зиусхьаным Ибрам къыриӏуагъ Лутӏ зыгокӏыхэ нэужым, Зыплъыхь, уздэщыт чӏыпӏэм щегъэжьагъэу плъэ темырымкӏи, къыблэмкӏи, къокӏыпӏэмкӏи, къохьапӏэмкӏи. Мы чӏыгоу плъэгъурэр зэрэщытэу ори птекӏыщтхэми егъашӏэм шъуиӏэнэу сэ къышъостыщт. О лъэпкъэу птекӏырэр чӏыгу пшахъом фэдэу згъэбэгъощт, чӏыгум телъ сапэр зэрафэмылъытэнэу о къыптекӏыщтхэри афэлъытэшъущтхэп. Къэтэджыри, мы чӏыгоу сэ къыостырэм икӏыхьагъэкӏи ишъомбгъуагъэкӏи рыкӏу. Етӏанэ къыдэкӏыгъэх Содом ипачъыхьэри, ӏаморэ ипачъыхьэри, Адмэ ипачъыхьэри, Севоим ипачъыхьэри, Белэ, Цоар ары, ибзылъфыгъэ пачъыхьэри, ыкӏи Сидим кӏэим заор къащыдаублагъ. Пачъыхьиплӏыр пачъыхьитфымэ апэуцугъ. Содомрэ Гъоморрэ япачъыхьэхэм кӏаӏэжьыгъ. Содомрэ Гъоморрэ мылъкоу адэлъыр ыкӏи гъэтӏылъыгъэу яӏагъэр зэкӏэ ашти, текӏуагъэхэр кӏожьыгъэх. Лутӏи, Ибрам ипхъорэлъфэу Содом дэсыгъэр, ащ имылъкуи зыдащагъ. Псаоу къэнэжьыгъэхэмэ ащыщэу зы нэбгырэ къакӏуи, Ибрам джуртым къэбар ригъэшӏагъ. Иӏахьыл гъэры хъугъэу зызэхехым, Ибрам иунэӏутхэу, иунэ къихъухьагъэхэу нэбгырэ 170 ыуӏэши, Дан нэсыфэ пыйхэм алъычъагъ. Чэщым пыйхэр къадзыхьэхи зэхакъутагъэх, Хов Дамаск итемырджэ щыӏэм нэс афыгъэх. Зэкӏэ мылъкури, иӏахьылэу Лутӏи, ащ имылъкуи, бзылъфыгъэхэри, гъэрхэри къыщэжьыгъэх. Малхицэдэкъ Салэм ипачъыхьэ хьалыгъурэ сэнэпсрэ ащ къыпигъохыгъ. Ар Тхьэу зэкӏэми анахь иным идин пэщагъ. Ащ ынэшӏу къыщифи, къыриӏуагъ, Тхьэу зэкӏэми анахь иным Ибрам ынэшӏу къыщеф, чӏыгуи огуи къэзгъэшӏыгъэхэм. Щытхъур ий Тхьэу зэкӏэми анахь иным, уипыйхэр пӏэ къизылъхьагъэхэм. Содом ипачъыхьэ Ибрам къыриӏуагъ, Цӏыфхэр сэ къысэтыжьхи, о мылъкур штэ. Ибрамэ джэуап ритыжьыгъ, Зиусхьаным, Тхьэу зэкӏэми анахь иным, уашъомрэ чӏыгумрэ къэзгъэшӏыгъэм сӏэ фэсэӏэтышъ, тхьэлъанэ сэшӏы. Зы ӏудани, цуакъэм илъ шъодэни о уиӏэм щыщэу сымыштэнкӏэ. Ибрам баи тшӏыгъэу умыӏожь нэужым. А хъугъэ-шӏагъэхэм ауж Зиусхьаным Ибрам зыкъыфигъэлъагъуи къыӏуагъ, Умыщын, Ибрам, сэ о сыуимэӏу, о ӏахьышӏоу къыпӏукӏэщтыр ин дэдэщт. Ибрам къыӏуагъ, Зэкӏэри зыӏэ илъэу Зиусхьан, сыда о къысэптыщтым етшӏэщтыр лъфыгъэнчъэу сылӏэщтмэ? Сикӏэн къызфэнэжьыщтыр Дамаск щыщэу мы Элиезер ары. О бын къысэптыгъэпышъ, къыпигъэхъожьыгъ Ибрам, унэгъо ӏофхэр зезыхьэрэр ары симылъку къызфэнэжьыщтыр. Зиусхьаным игущыӏэхэр Ибрам къыфэкӏуагъэх. Хьау, уикӏэн о ащ ӏукӏэщтэп, уикӏэн зыӏукӏэщтыр о плъырэ улырэ къахэкӏыщт. Щатэрым къычӏищи, Зиусхьаным къыриӏуагъ, Уашъом о дэплъи, жъуагъохэр къэлъытэх, къыпфэлъытэщтха ахэр? Джащ фэдиз о птекӏыщтхэм япчъагъэ, къыпигъэхъожьыгъ Зиусхьаным. Зиусхьаным къыриӏуагъэр Ибрам ышӏошъ хъугъэ, ащ пае Зиусхьаным ащ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытагъ. Зиусхьаным ащ къыриӏуагъ, Сэры Зиусхьанэу Халдей хэгъэгум ит къалэу Ур укъизыщыжьыгъэр, мы чӏыгур о уиунаеу къыостыным пае. Ибрам ыӏуагъ, Зэкӏэри зыӏэ илъэу Зиусхьан, мы чӏыгур сэ сэсыеу зэрэхъущтыр сыдэущтэу зэзгъэшӏэщта? Зиусхьаным ащ къыриӏуагъ, Илъэсищ зыныбжь танэ сэ къысфащ, илъэсищ зыныбжь пчэни, илъэсищ зыныбжь мэли, тхьаркъобзи, тхьаркъохъуи. Ахэр зэкӏэ ащ къыгъотхи, зэфэдитӏо ахэр зэгуиупкӏыгъэх, зы ӏахьыр адрэм пэӏуилъхьагъ, бзыухэр зэгуиупкӏыгъэхэп. Укӏыгъэу щылъмэ къолэбзыу цунтхъакӏохэр къатебыбагъэх, ау Ибрахьимэ ахэр ӏуифыгъэх. Тыгъэр къуахьэ зэхъум, Ибрам чъые пытэр къытеуагъ, щынэгъошхомрэ шӏункӏымрэ ар къахэфагъ. Зиусхьаным къыриӏуагъ Ибрам, О бынэу птекӏыщтхэр ямычӏыгум хымэ зэрэщыхъущтхэр зэгъашӏэ, ахэр ащ щагъэпщылӏыщтых, егъэзыгъэхэу илъэс шъиплӏым къыкӏоцӏ щаӏыгъыщтых. Ау сэ цӏыф лъэпкъэу ахэр зыфэпщылӏыщтхэм хьыкум тетшӏыхьащт, ащ нэужым мылъкушхо яӏэу къикӏыжьыщтых. Тыгъэр къуахьи шӏункӏы къызэхъум, ӏугъо къызэрыкӏыгъэ хьакумрэ мэшӏотхъуабзэмрэ зэгоупкӏыгъэу щылъ псэушъхьэхэм азыфагу дэкӏыгъэх. А мафэм Зиусхьаным Ибрам зэзэгъыныгъэ дишӏыгъ. О бынэу птекӏыщтхэм сэ мы чӏыгур ясэты, Мысыр псыхъом къыщегъэжьагъэу адрэ псыхъошхоу Ефрат нэс. Ибрам шъузэу иӏагъэ Зэрай сабый иӏагъэп. Зэрай унэӏут бзылъфыгъэ Хьаджэр ыцӏэу Мысырым щыщэу иӏагъ. Зэрай Ибрам риӏуагъ, Зиусхьаным сабый къыситырэп. Сиунэӏут бзылъфыгъэм дэжь ихь. Ащ шъао къысфилъфынджи хъун. Зэрай ыӏорэм Ибрам едэӏугъ. Ащ ишъузэу Зэрай иунэӏут бзылъфыгъэу Мысырым щыщ Хьаджэр шъузкӏэ ежь илӏэу Ибрам ритыгъ. Ибрам Хьаджэр дэжь ихьэу ригъэжьагъ. Хьаджэр лъэрымыхъ хъугъэти, зэрэхъугъэр къызешӏэм, ибысымгуащэ зэримыпэсыжьэу къыублагъ. Арыти, Зэрай Ибрам риӏуагъ, Сэ гукъаоу сиӏэр оры зилажьэр. Сиунэӏут къыостыгъ угохьанэу, ау сабый ышъо зыхафэм, пхъэтэпэмыхь сишӏэу фежьагъ. Зиусхьаным тиӏоф къызэхерэф. Уиунэӏут о пӏэ илъ, джэуап къытыгъ Ибрам, епшӏэ пшӏоигъор ешӏ. Зэрай ащ пхъашэу дезекӏонэу фежьагъэти, ар ыдэжь икӏыжьи хэхьажьыгъ. Зиусхьаным имэлаӏычы шъоф нэкӏым Шур кӏорэ гъогум тет псынэкӏэчъым дэжь ар къыщигъоти, еупчӏыгъ. Зэрай иунэӏутэу Хьаджэр, тыдэ укъикӏэу тыдэ укӏора? Хьаджэр къыӏуагъ, Сибысымгуащэу Зэрай ыпашъхьэ сыкъикӏи къыкӏэстхъужьыгъ. Зиусхьаным имэлаӏычы къыӏуагъ, Уибысымгуащэ дэжь гъэзэжьи ащ фэӏорышӏ. Зэрэбэхэм къыхэкӏэу плъытэн умылъэкӏыным нэсыфэ сэ къыптекӏыщтхэр згъэбэгъощтых, къыӏуагъ Зиусхьаным имэлэӏычы. Джыри Зиусхьаным имэлэӏычы ащ къыриӏуагъ, О улъэрымыхь, шъао къыпфэхъущт, Исмахьил ащ фэус, сыда пӏомэ Зиусхьаным къинэу пщэчырэм гу къылъитагъ. О пкъо щыд ӏэлым фэдэщт, ежь зэкӏэми язаоу зэкӏэри ежь къезэощт. Ышмэ ямызэгъэу щыӏэщт ар. Хьаджэр Ибрам шъао къыфилъфыгъ. Ибрам ыкъоу Хьаджэр къылъфыгъэм Исмахьил фиусыгъ. А лъэхъаным Ибрам илъэс тӏокӏиплӏырэ хырэ ыныбжьыгъ. Ибрам илъэс тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏубгъурэм итэу Зиусхьаныр ащ къыфэлъагъуи къыриӏуагъ, Тхьэу пстэури зыфызэшӏокӏырэр сэры, сапашъхьэ щыпсэу ыкӏи мыхъун зи къызыхэмыгъаф. Зэзэгъыныгъэ къыбдэтшӏынышъ, лъэужыбэ къыостыщт. О цӏыф лъэпкъыбэмэ ятэ ухъущт, ащ нахьыбэри Ибрам пцӏэжьыщтэп, ау Ибрахьим пцӏэщт, сыда пӏомэ сэ лъэпкъыбэмэ ятэу о утшӏыщт. Ори о птекӏыщтхэми зэкӏэ Ханаан хэгъэгоу хымэу рыщыпсэурэр егъашӏэрэм шъо шъуиенэу къышъостыщт, ахэмэ я Тхьэуи сыщытыщт. Тхьэм Ибрахьим къыриӏуагъ, Ау ори сизэзэгъыныгъэ гъэцакӏэ, о уаужы о птекӏыщтхэми зы лӏэужым къикӏэу адрэм кӏо. Сэ сизэзэгъыныгъэ къыжъудэтшӏыгъэшъ, зэкӏэ птекӏыщтхэм ар арэгъэцакӏ. Зэкӏэ хъулъфыгъэу шъуиӏэр сунэт шъушӏын фае. Зы лӏэуж къикӏэу адрэм кӏоу сыдрэ сабыеу хъулъфыгъэу унэм къыщыхъугъэри, о къыптемыкӏыгъэу нэмыкӏ лъэпкъым тыжьынджэ щышъущэфыгъэри сунэт шӏыгъэ орэхъу, къызыхъугъэм мэфий тешӏагъэу. Сунэт амышӏыгъэ хъулъфыгъэу ыпкъышъолы пакӏэ памыупкӏыгъэр зыщыщ лъэпкъым хэкӏодыкӏыщт сизэзэгъыныгъэ зэриукъуагъэм пае. Тхьэм Ибрахьимэ джыри къыриӏуагъ, Джы къыщегъэжьагъэу уишъузэу Зэраи ыцӏэщтыр Сарэу орэхъу. Ащ сэ сынэшӏу щысфэнышъ, ащ къыхэкӏыгъэу о шъао къыостыщт. Сэ ащ сынэшӏу щысфэнышъ, ащ къытекӏыщтых цӏыф лъэпкъхэр. Цӏыф лъэпкъмэ япачъыхьэхэри ащ къытекӏыщтых. Ибрахьим щхыпцӏи ежь-ежьырэу зэриӏожьыгъэ. Илъэсишъэ зыныбжьым сабый къыфэхъунэуи? Илъэс тӏокӏиплӏырэ пшӏырэ зыныбжь Сарэ сабый къылъфынэуи? Ибрахьим Тхьэм риӏуагъ, Исмахьил унаӏэ къытегъэт. Ау Тхьэм къыӏуагъ, Уишъузэу Сарэ шъао къыпфилъфыщт, о ащ Исхьакъ цӏэу фэуусыщт, мыкӏодыжьын зэзэгъыныгъэ сэ ащи ащ текӏыщтхэми адэтшӏыщт. Исмахьилкӏэ о уилъэӏуи сэ зэхэсхыгъэ. Сэ ащ сынэшӏу щысфэщт, быныбэ къытезгъэкӏынышъ, инэу-инэу згъэбэгъощт. Пщы пшӏыкӏутӏу ащ текӏыщт. Сэ ар цӏыф лъэпкъ лъэш дэдэм ятэ пащэ сшӏыщт. Ау зэзэгъыныгъэ зыдэтшӏыщтыр илъэс зытешӏэкӏэ, мы охътэ дэдэм Сарэ къыпфилъфыщт Исхьакъыр ары. Ыджащтэу Ибрахьимэ къыриӏуи, Тхьэр ӏукӏыжьыгъ. А мэфэ дэдэм Ибрахьим ыкъо Исмахьили, зэкӏэ иунэ къихъухьагъэми, зэкӏэ итыжьынджэ ыщэфыгъэхэми, зэкӏэ иунэу хъулъфыгъэ исмэ апкъышъолмэ апакӏэхэр пиупкӏыгъэх. Зиусхьаныр чъыгэе мэзэу Мамрэ дэжь Ибрахьим къыщыфэлъэгъуагъ. Мафэр анахь зыщыжъоркъэу щэтырым ичӏэхьапӏэ дэжь ар зыщэсым. Ибрахьим ынэхэр къыӏэтхи зэплъэм, хъулъфыгъищ пӏэчӏынатӏэу ылъэгъугъ. Ахэмэ апэгъокӏи, чӏыгум нэсэу шъхьащэ афишӏыгъ ыкӏи къыӏуагъ, Сизиусхьан, нэшӏукӏэ къысэплъыри уипщылӏы уемыбгъукӏу. Псы тӏэкӏу къышъуфахьынышъ, шъулъакъохэр шъутхьакӏыных, мы чъыгым ычӏэгъ зыщыжъугъэпсэфын. Сэ хьалыгъу къэсхьын, шъуигъогу шъутехьажьынышъ, кӏуачӏэ жъугъотын, шъуипщылӏы дэжь шъублэкӏышъ ары. Ахэмэ къаӏуагъ, Дэгъу, зэрэпӏорэм фэдэу шӏы. Ибрахьим псынкӏэу Сарэ дэжь щэтырым чӏэлъади, Сарэ риӏуагъ, Анахь хьаджыгъэ дэгъум щыщ шэпхъищ псынкӏэу пщэри, щыгъу хэмылъэу хьалыгъу гъажъэ. Ибрахьимэ ӏэхъогъум чъагъэ, шкӏэ пщэр дэгъу ыл шъабэу къахихи, унэӏутым ритыгъ, псынкӏэу къыгъэхьазырынэу. Ибрахьим ежь щатэри, щэри, шкӏэлри хьакӏэмэ апашъхьэ ригъэуцохи, ежь. чъыг чӏэгъым чӏэтэу ошхэфэ яжагъ. Тыдэ щыӏа уишъузэу Сарэ? къеупчӏыгъэх ахэр. Ащ джэуап къытыжьыгъ, Мары, щэтырым чӏэс, ащыщ горэм къыӏуагъ. Къэкӏорэ илъэсым мыщ фэдэ уахътэм уадэжь сыкъэкӏощт, джащыгъум Сарэ шъао къыфэхъущт. Ащ ыкӏыбыджэ щыӏэу щатырым дэжь щытэу Сарэ къэдаӏощтыгъэ. Ибрахьими Сари жъыгъэх. Бзылъфыгъэмэ къяхъулӏэрэ хабзэм Сарэджэ щигъэтыжьыгъагъ. Сарэ щхыгъэ, ыгукӏи зэриӏожьыгъ, Сэ сиуахътэ икӏыгъ, гуфашӏэхэри сыухыгъэх, сизиусхьани жъы хъугъэ. Зиусхьаным Ибрахьим къыриӏуагъ, Жъы сыхъугъэу, шъыпкъэмкӏэ, сабый къысфэхъун ылъэкӏына ыӏуи, сыда Сарэ зыкӏэщхыгъэр? Зиусхьанымкӏэ фызэшӏомыкӏын горэ щыӏа? Згъэнэфэгъэ уахътэм, къэкӏорэ илъэсым, сэ уадэжьи къэзгъэзэжьыщт, Сари шъэожъые иӏэщт. Сарэ къэщынагъэу пцӏы къыусыгъ. Сэ сыщхыгъэп. Ау ащ къыриӏуагъ, Хьау, о укъэщхыгъ. Хьакӏэхэр ягъогу лъагъэкӏотэнэу къэтэджыжьхи, Содом ылъэныкъокӏэ кӏэим дэплъагъэх. Ибрахьимэ ыгъэкӏотэжьынхэу ахэмэ адежьагъ. Зиусхьаным къыӏуагъ, Сэ сигухэлъхэр Ибрахьимэ шӏосыушъэфынхэп. Цӏыф лъэпкъ ин, лъэпкъ кӏочӏэшхор Ибрахьим текӏыщт шъыпкъ, ыкӏи ащ ихьатыркӏэ зэкӏэ цӏыф лъэпкъэу чӏыгум тетхэм Тхьэм ынэшӏу ащыфэщт. Ащ пай сэ ар къызкӏыхэсхыгъэри, исабыйхэми, зэкӏэ тетыщтхэми шъыпкъагъэрэ зэфагъэрэ алэжьэу Зиусхьаным игъогу рыкӏонхэу унашъо афишӏыныр ары. Зиусхьаным къыӏуагъ, Содомрэ ӏаморэрэ зыгъэмысэрэ тхьаусыхэ макъэр ины, ахэмэ япсэкӏодышӏагъэ ин дэд. Сехынышъ, ахэр зыгъэмысэрэ тхьаусыхэ макъэу къыслъыӏэсрэм фэдэу лажьэ яӏэмэ сыкъеплъыщт. Аущтэу щымытмэ, сэ тшӏэщт. Лӏыхэр ащ ӏукӏыжьхи Содом кӏуагъэх, ау Ибрахьимэ ыпашъхьэ Тхьэр къинагъ. Ащ къекӏуалӏи Ибрахьим къыӏуагъ, Адэ джы о шъыпкъагъэ зиӏэр зимыӏэм игъусэу бгъэкӏодыщта? Шъыпкъагъэ иӏэу мы къалэм нэбгырэ шъэныкъо дэсынджи мэхъуба? Шъыпкъагъэ зиӏэ нэбгырэ шъэныкъомэ яхьатырджэ фэмыгъэгъоу мы чӏыпӏэр бгъэкӏодыщта? Ащ фэдэ хъун ылъэкӏынэп, ащ фэдэ о пшӏэнэп. Шъыпкъагъэ зиӏэр зимыӏэм дэбгъэкӏодынэп, шъыпкъагъэ зимыӏэм къыщышӏырэр шъыпкъагъэ зиӏэм къехъулӏэнэп. Ащ фэдэ хъун ылъэкӏынэп. Зэкӏэ чӏыгум ихьыкӏумышӏэ мызафэу зекӏонэуи? Зиусхьаным къыӏуагъ, Къалэу Содом шъыпкъагъэ иӏэу нэбгырэ шъэныкъо сэ къыдэзгъуатэмэ, ащыгъум ахэмэ яхьатырджэ сэ а къалэр сымыгъэкӏодэу къэзгъэнэжьыщт. Сэ сысап ыкӏи сыяжь, ау Зиусхьаным сыдэгущыӏэнэу гу тетшӏыхьагъ. Шъыпкъагъэ иӏэу нэбгырэ шъэныкъом нэсынкӏэ нэбгыритф щыкӏэнджи мэхъу. Адэ а тфэу щыкӏэщтым пае о зэрэкъалэу бгъэкӏодыщта? Зиусхьаным къыӏуагъ, Згъэкӏодыщтэп, нэбгырэ тӏокӏитӏурэ тфырэ ащ къыдэзгъуатэмэ. Ибрахьим игущыӏэ пидзэжьыгъ, Адэ ащ тӏокӏитӏу дэбгъуатэмэ? Тхьэм къыӏуагъ, Тӏокӏитӏумэ яхьатырджэ ар тшӏэщтэп. Ибрахьим къыӏуагъ, Зиусхьаныр орэмыгубж, къэсӏощтым пае. Ащ нэбгырэ щэкӏ дэбгъотэнкӏи мэхъуба? Зиусхьаным къыӏуагъ, Шъыпкъагъэ иӏэу нэбгырэ щэкӏ дэзгъуатэми, къалэр згъэкӏодыщтэп. Ибрахьим къыӏуагъ, Зиусхьаным сеупчӏынэу сэ гу тетшӏыхьагъ. Адэ нэбгырэ тӏокӏ нахь къыдэмыкӏмэ? Зиусхьаным къыӏуагъ, Тӏокӏым ихьатыркӏи згъэкӏодыщтэп. Ибрахьим къыӏуагъ, Зиусхьаныр орэмыгубж, мыр аужырэ упчӏ. Ащ нэбгырипшӏ нахь къыдэмыкӏмэ? Зиусхьаным къыӏуагъ, Пшӏым ихьатыркӏи згъэкӏодыщтэп. Ар къыӏуи Зиусхьаныр ӏукӏыжьыгъ. ежь Ибрахьим ядэжь къыгъэзэжьыгъ. Мэлэӏичитӏу Содом къэкӏуагъ, шӏункӏыщтыгъэ, къэлэ къэлапчъэм Лутӏ ӏусыгъ. Гъогурыкӏохэр зелъэгъухэм ар апэгъокӏынэу къэтэджыгъ, чӏыгум нэсэу шъхьащэ афишӏи къыӏуагъ, Сизиусхьанхэр, шъуипщылӏи иунэ шъукъеблагъ. Чэщыр щышъухын, шъулъакъохэри шъутхьакӏынхэшъ, пчэдыжьым шъуигъогу шъутехьажьын. Ар лъэшэу ялъэӏугъэти, къезэгъыгъэх. Ахэр чъыенхэу гъолъыжьыгъо имыфэхэзэ, къэлэдэсхэм, ныбжьыкӏэм къыщегъэжьагъэу анахьыжъым нэс, зэкӏэ хъулъфыгъэу Содом дэсмэ Лутӏ иунэ бгъу пстэумкӏи къауцухьагъ. Лутӏ къыращи къыраӏуагъ, Тыдэ щыӏэх чэщым щыӏэнхэу о къыпфэкӏогъэ цӏыфхэр? Къытфищых ахэр, тэ ахэмэ емыкӏу ятхыщт. Лутӏэ къариӏуагъ, Тшыхэр, бзэджагъэ шъумышӏэ, мары хъулъфыгъэ зымышӏэгъэ пхъуитӏу сиӏ, ахэр сэ къышъуфисщынхэшъ, шъузыфаер яшъушӏ. Ау мы цӏыфмэ зи яшъумыӏу, ау сиунэ къихьагъэмэ зи яшъумышӏ. Ау ахэмэ къаӏуагъ, Мо ӏукӏ, о хымэ цӏыфым мыщ хьыкум щыпшӏыщта? Ахэмэ ятшӏэщтгъагъэм нахь ӏаеу джы тыбдезекӏощт. Хьакӏэмэ Лутӏэ унэм ращэжьи, пчъэр къырагъэтыжьыгъ. Унэ пчъэ ихьапӏэм ӏут цӏыфхэр, ини цӏыкӏуи, нэшъу къашӏыгъэх. Ащ къыхэкӏэу пчъэ ихьапӏэм сыд фэдизрэ лъыхъугъэхэми, ахэмэ ар къагъотын алъэкӏыгъэп. Хьакӏэмэ Лутӏэ къыраӏуагъ, Мы къалэр тэ дгъэкӏодыщт, мыщ дэсхэр згъэмысэрэ тхьаусыхэ макъэу Зиусхьаным лъыӏэсыгъэр ин дэдэшъ, Зиусхьаным тыкъыгъэкӏуагъ къалэр дгъэкӏодынэу. Нэф къэшъыщтыгъэ. Мэлаӏычмэ Лутӏэ агъэгуӏэу аублагъ, Псынкӏэ, уишъузрэ пхъуитӏурэ дэщых, армырмэ къалэр зыдгъэпщыныжькӏэ, ори удэкӏодэщт. Лутӏи ащ ишъузи ыпхъуитӏуи аӏэхэр къаубытхи, къалэм къыдащыгъэх. Ппсэ къэухъумэжь, къушъхьэм екӏужь, армырмэ ухэкӏодэщт. Зиусхьаным Содомрэ ӏаморэрэ ощхым фэдэу тхъомзашхъорэ машӏорэ Зиусхьаным ыдэжь ошъогум къикӏэу къатырикӏагъ. А къэлитӏури, кӏэйри, а къалэхэм адэсхэри, чӏым къытекӏэхэрэри зэкӏэ ыгъэкӏодыгъэх. Лутӏэ ишъуз зэплъэкӏыгъэти, щыгъу пкъэоу чъыгъэ. Ибрахьим пчэдыжьым жьэу къэтэджи, Зиусхьаным ыпашъхьэ зыщитыгъэ чӏыпӏэм къэкӏуагъ. Содомрэ ӏаморэрэ ялъэныкъуи кӏэйри къызеплъыхьэхэм ылъэгъугъ, чӏыгур ӏугъом зэлъиубытыгъ. Лутӏэ Цоар къыдэкӏи, ыпхъуитӏуи игъусэу къушъхьэм щыпсэоу ригъэжьагъ. Ибрахьим а чӏыпӏэм икӏыгъ, Нэгэв лъэныкъокӏэ кӏуи, Къадэсрэ Суррэ азыфагу дэтӏысхьагъ. Нэужым Герары щыпсэугъ. Ишъузэу Сарэ Ибрахьим шыпхъуджэ еджэщтыгъэ. Герары ипачъыхьэу Авимэлэхь къыгъакӏохи Сарэ шъузы ышӏынэу аригъэщагъ. Ау чэщым Тхьэр пкӏыхьыпӏэкӏэ Авимэлэхь къыфакӏуи къыриӏуагъ, Мы бзылъфыгъэр шъузкӏэ зэрэпштагъэм пае улӏэщт, сыда пӏомэ ащ лӏы иӏ. Пкӏыхьыпӏэкӏэ Тхьэм ащ къыриӏуагъ, Сэри сэшӏэ угу тхьагъэпцӏыгъэ имылъэу ар о зэрэпшӏагъэр. Джащ пае сапашъхьэ псэкӏод щыозгъэшӏагъэп, ащ уенэзгъэсыгъэп. Джы лӏым ишъуз етыжь, ар пегъымбар, ощ пае Тхьэм елъэӏунышъ, о псаоу укъэнэжьыщт. Ау емытыжьмэ, ащыгъум зэгъашӏэ, ори уилӏакъуи зэкӏэ шъулӏэщт. Авимэлэхьи Ибрахьимэ къаригъащи егыигъ, Сыда о къытэпшӏагъэр? Сэри сипачъыхьагъуи псэкӏодышхо тэмыгъашӏэ мыхъунэу сыда угу зэрэхэзгъэкӏыгъэр? Сыда аущтэу ыкӏэпшӏагъэр? Ибрахьимэ къыӏуагъ, Мы чӏыпӏэм Тхьэм ищынагъо щыряӏэпышъ, сишъуз пае саукӏыщт сӏуи сегупшысагъ. Итӏани сэ ар тшыпхъу шъыпкъ, ар сятэ ыпхъу, ау сянэ ыпхъоу щытэп. Сишъузэу хъугъэ. Сятэ иунэ сырищи къэскӏухьанэу Тхьэм сызырещажьэм, сэ ащ есӏогъагъ, Сыолъэӏу, тыдэ тыкӏуагъэми сэ утшыпхъоу яӏу. Авимэлэхьи Ибрахьим Сарэ къыӏэкӏигъэхьажьи къыриӏуагъ, Сичӏыгу зэкӏэ уапашъхьэ илъ. Узыфаем щыпсэу. Зиусхьаным къызэриӏуагъэу Сарэ нэшӏуджэ къеплъыгъ, къызэригъэгугъагъэр къыгъэшъыпкъэжьыгъ. Сарэ ышъо сабый хафи, Тхьэм къыриӏогъэгъэ уахътэм тефэу Ибрахьим шъао къыфилъфыгъ. Ибрахьимэ ыкъо къыфэхъугъакӏэм Исхьакъ фиусыгъ. Тхьэм унашъо къызэрэфишӏыгъагъэм тетэу ар яенэрэ мафэм сунэт ышӏыгъ. Ибрахьимэ илъэсишъэ ыныбжьыгъ ащ Исхьакъ къызыфэхъум. Сарэ къыӏуагъ, Тхьэм къысишӏагъэр щхэны. Хэты сикъэбар зэхихми, ар щхыщт. Етӏанэ къыӏуагъ, Хэт Ибрахьимэ къыриӏония Сарэ сабый быдз ригъэшъонэу? Ар мары, ащ ижъышъхьэм сэ шъао къысфэхъугъ. Сабыир ины хъугъэ. Исхьакъ быдзым зыпагъэзыжьыгъэ мафэм Ибрахьим ешхэ-ешъошхо ышӏыгъ. Мысырым щыщ Хьэджэрэ Ибрахьим къыфилъфыгъэ шъэожъыер Исхьакъы дэджэгоу ылъэгъугъ. Сарэ Ибрахьимэ риӏуагъ. Мы пщылӏ бзылъфыгъэри ыкъуи унэм ифых. Пщылӏ бзылъфыгъэм ыкъо, сэ скъо Исхьакъы кӏыгъоу, тэ таужы тикӏэн ӏукӏэжьын ылъэкӏыщтэп. Ыкъо фэгъэхьыгъэу зэхихыгъэ гущыӏэхэр Ибрахьимэ ыгу къыхэуагъэх. Ау Тхьэм Ибрахьимэ къыриӏуагъ, Кӏэлэхъумрэ пщылӏ бзылъфыгъэмрэ апае угу хэмыгъэкӏ, Сарэ къыуиӏорэм едэӏу, сыда пӏомэ Исхьакъ текӏыщтхэр арых о уибынкӏэ зэджэщтхэр. Пщылӏ бзылъфыгъэм ыкъуи сэ цӏыф лъэпкъ тезгъэкӏыщт, сыда пӏомэ ари о пхэкӏыгъ. Ибрахьим пчэдыжьым хьалыгъурэ псынэтӏрэ Хьэджэрэ ритыхи, ытамэ ахэр тырилъхьэхи, кӏэлэхъури игъусэу ытӏупщыгъ. Хьэджэрэ ежьи, Бэер-Шевэ ишъоф нэкӏы щыгъощагъ. Нэтӏым псы итыжьыгъэп, кӏэлэхъур кондэ чӏэгъ горэм чӏилъхьагъ, ежь ӏукӏи чыжьэу щэбзэщэ тӏупщыгъэр зынэсыщтым фэдизэу тӏысыгъэ, кӏэлэхъур зэрэлӏэрэр ымылъэгъунэу. Ау Тхьэм кӏэлэхъум ымакъэ къызэхихыгъэти, Тхьэм имэлэӏич уашъом къиджыкӏи Хьэджэрэ къыриӏуагъ. Сыда къыохъулӏагъэр, Хьэджэр? Умыщын, кӏэлэхъу къэбгъэнагъэм ымакъэ Тхьэм къызэхихыгъ. Тхьэм ащ ынэхэр къызэтрихыгъэх, псы итэу псынэ Хьэджэрэ ылъэгъугъ. Ащ екӏуалӏи, нэтӏым псы изы къышӏи, сабыир псы ригъэшъуагъ. Ащ къыщегъэжьагъэу Тхьэр кӏэлэхъум кӏыгъугъ. Ар ины хъугъэ, шъоф нэкӏым щыпсэущтыгъэ ыкӏи щэбзэгъао хъугъэ. А лъэхъаным тефэу Авимэлэхь идзэ пащэу Фихол кӏыгъоу къакӏуи Ибрахьимэ къыриӏуагъ, О сыд пшӏагъэми Тхьэр сыдигъуи уигъус. Джы Тхьэм ыцӏэджэ мыщ гущыӏэ къыщысэт, сэри, сэ скъуи, скъо ыкъуи уиягъэ къытэмыгъэкӏынэу, сэ дэгъоу сыкъызэрэпфыщытыгъэм фэдэу сэри чӏыгоу о ущыхымэми укъыддезекӏожьынэу. Ибрахьимэ тхьэлъанэ ышӏыгъ. Ау Авимэлэхь ицӏыфмэ псынэр зэрэтырахыгъэм пае етхьаусыхылӏагъ. Ежь Авимэлэхьи къыӏуагъ, Ар зышӏагъэр тшӏэрэп, ори къысэпӏуагъэп, апэрэу зэхэсэхы. Ибрахьимэ шъынибл шъхьафэу ыгъэуцугъэти, Авимэлэхь къеупчӏыгъ, Сыда мы шъыниблыр шъхьафы зыкӏэпшӏыгъэр? Ибрахьимэ къыӏуагъ, Мы шъыниблыр сэ сшъхьэджэ къыостхэу сӏыхых, мы псынэр сэ зэрэстӏыгъэм ишыхьаты хъунхэу. Тхьэлъанэ зыщызэфашӏыгъэм къыщегъэжьагъэу а чӏыпӏэм Беэр-Шевэкӏэ еджэх. А хъугъэ-шӏагъэхэм ауж Тхьэм Ибрахьимэ ыушэтыгъ. Ибрахьим, къыриӏуагъ ащ Тхьэм. Мары сэ, къыӏуагъ Ибрахьимэ. Тхьэм къыӏуагъ, Шӏу плъэгъурэ пкъо закъоу Исхьакъ штэри, Морие чӏыгум кӏо. Джащ ит къушъхьэхэмэ ащыщэу сэ къыозгъэлъэгъущтым пкъо къурмэныпхъэу щыгъэст. Ибрахьимэ пчэдыжьым жьэу къэтэджи, ищыды уанэр тырилъхьи, унэӏутхэм ащыщэу нэбгыритӏурэ ыкъо Исхьакърэ зэригъэгъусагъэх. Тхьэм зыфиӏогъэ чӏыпӏэм кӏуагъэ. Ящэнэрэ мафэм Ибрахьимэ а чӏыпӏэр чыжьэкӏэ ылъэгъугъ. Ибрахьимэ иунэӏутитӏумэ ариӏуагъ, Мыщ шъо шъущытыгу, щыдым шъуфэсакъ. Тэ, сэррэ скъорэ тыкӏонышъ, Тхьэм шъхьащэ фэтшӏын, етӏанэ шъуадэжь къэдгъэзэжьыщт. Пхъэу къурмэнгъэстыныр зэришӏыщтыр ыкъо Исхьакъ ыплӏэӏу рилъхьагъ, шъэжъыемрэ штаукӏэмрэ ышти, тӏури зэдэкӏуагъэх. Исхьакъ Ибрахьим еджагъ, Тят, штаукӏи пхъэхэри тиӏэх, тыдэ щыӏа адэ къурмэныпхъэу дгъэстыщт шъынэр? Ибрахьимэ къыӏуагъ, Тхьэм ежь къыгъотыщт къурмэныпхъэу дгъэстыщтыр, сишъау. Тхьэм чӏыпӏэу Ибрахьимэ къыригъэлъэгъугъэм зынэсыхэм, Ибрахьим ащ къурмэншӏыпӏэ щигъэпсыгъ, пхъэхэри тырилъхьагъэх, ыкъоу Исхьакъ зэкӏоцӏипхи, къурмэншӏыпӏэм пхъэмэ ачыӏу ышӏыгъ. Ибрахьимэ ыкъо шӏуибзынэу шъэжъыер тырищэягъ. Джащыгъум Зиусхьаным имэлэӏычы уашъом ымакъэ къиӏукӏэу къыриӏуагъ, Ибрахьим! Ибрахьим! Кӏэлэхъум пӏэ темыщай ыкӏи зи емышӏ! Джы сэ сэшӏэ о Тхьэм узэрэщыщынэрэри, сэщ пае о пкъо закъо ушъхьасыжьыгъэп. Ибрахьимэ ынэхэр къызеӏэтхэм, ыкӏыбджэ куандэм тӏыр ыбжъакъохэмкӏэ хэнагъэу ылъэгъугъ. Джыри Зиусхьаным имэлэӏыч уашъом щыӏэу Ибрахьимэ къеджи, къыриӏуагъ, Гущыӏэ пытэджэ сэӏо, о пшӏагъэм пае, пкъо закъо ушъхьасыжьыгъэпышъ, сынэшӏу къыпщыфэщт. Сэ о бын къыосэты, ипчъагъэкӏэ ошъогу жъуагъомэ афэдизэу, хыӏушъо пшахъомэ афэдизэу. О уибынхэм апашъхьэ пыймэ якъэлапчъэхэр ебэджыщтых. Чӏыгум тет цӏыф лъэпкъ пстэуми о уибынхэм яхьатыркӏэ сынэшӏу ащысфэщт укъызэрэсэдэӏугъэм пае. Сарэ илъэсишъэрэ тӏокӏырэ блырэ ыгъэшӏагъ. Сарэ щылӏагъ Кириат-Арбэ, джы Хевронкӏэ заджэхэрэм, Ханаан хэгъэгум. Ибрахьим къакӏуи Сарэ ыгъэягъ. Етӏанэ лӏагъэм къыкӏэрыкӏи, Хет ыкъомэ ариӏуагъ, Мыщ сыщыщэп, сыхэхэс, сишъузэу лӏагъэр згъэтӏылъыжьын слъэкӏынэу чӏыпӏэ къысэшъут. Хеты ыкъомэ Ибрахьимэ джэуап къыратыжьи къыраӏуагъ, Къытэдэӏу, тизиусхьан, о лъытэныгъэ уиӏэу Тхьэм шӏу ылъэгъугъэ цӏыфэу ущыт. Хьадэгъэтӏылъыпӏэ анахь дэгъоу тиӏэм уишъуз щычӏэлъхьажь. Тащыщ пэпчъ лӏэкъо хьадэгъэтӏылъыпӏэу иӏэр ащ пае къыуитын. Ибрахьим а чӏыгум ицӏыф лъэпкъы Хеты ыкъохэм шъхьащэ афишӏи ариӏуагъ, Силӏагъэ мыщ щызгъэтӏылъыжьынэу шъукъезэгъымэ, ащыгъум шъукъысэдэӏу. Цохар ыкъо Эфрон шъуелъэӏу, Махпелэ гъочӏэгъоу ащ игубгъэ гъунэу итыр фэшъошэ тыжьын уасэкӏэ шъуапашъхьэ къыщысищэнэу хьэдэчӏэлъхьажьыпӏэ хъуным пае. Ежь Эфрон Хет ыкъомэ ахэсыгъэти, Ибрахьим джэуап къыритыжьыгъ, ар къэлэ къэлапчъэм дэжь ӏутыгъэ хет цӏыфмэ зэкӏэми зэхахыгъ.